Hama ndahena mfumtsanu, le baraza la mawaziri lifanyisha usiku wa leo, ntsini mwa uongozi wahe raisi wahe daula. Majadiliano ya leo yahusu ze nukutwa ikao ngazo zele hapvanu. Handani nukutwa ya sharia, idjoka upvehwa harumwa le baraza la mawakala, harumwa le suala la zinu zambwao cybersécurité. Radjuwa ukaya apvaha wadja wandjia ya internet, ngapvo masuala mendji ya sécurité yahusu internet, izo ngarizidjuwao, uka sontsi pia ngazirihundrao, wakati hata wakati ngaripvohwao ze konti zahatru zerumilwa ni wandru wadji wefanya ndrongoo zindji. Na wadjau, harumwa wo mva uwo uwo, ngapvo wadjau, harumwa ye cybersécurité yo sha wadja heya tsena ne cybercriminalité, uka tsena ye internet ngedjo rumia ili dhulumu wandru wendji, idhulumu ndrongoo zindji, idhulumu wandru mwa ndrongoo zindji. Donc, e nukutwa ya sharia inu ngedjo pvehwa harumwa le baraza la mawakala, ili yende yakamilishe baadhwi za hatua zarengwa zilio harumwa ye code pénal na sharia za saya zahusu ye sécurité ha ujimla yahe ntsi. Suala la saya ikao lihadiswa leo lihusu ze voti zahe mwandzishi jimla waho Umoja wa Mataifa, na wadjau ne prezida wahe Assemblée Générale ya Umoja wa Mataifa, ikao mwaha sha ngadjoka e secrétaire général, kandja danganyi hambe sebala maha mine. Na wadjau mahadisi yafanyiwa baina yahe waziri waheze habari za pvondze ne waziri waheze habari za pvondze za Maroku, zahusu wo mhontsiwa wa ma ambassadeur harumwa ze ntsi zo mbili, Salkashi ha shawiri ambassadeur wa Komori djoka na Maroc, rais wahe daula hesa ileshea le baraza leo. Tsi mpaka mdjuwe le dzina leo. Nkera mdru atsudjo nusa le suala ilo. Wadjau, d'ailleurs, wavumbulwa ngapvo Maroc, ngapvo na Chine, ngapvo na Farantsa. Ma ambassadeur rangu leo, e baraza la mawaziri ngwawadjuwao, tsidjo fikiri uka ndo wa iho bahi. Halafu wadjau, harumwa ye mahadisi yayo, wakaya mredjeyano wahe commission mixte, yaani nde shikao shahantsiwa ili shendese omdungano wahatru ndasi na ye ufaume wa Maroc. Wadjau, harumwa ye mahadisi yayo, wadja ye rentrée scolaire ya septembre, e rentrée universitaire, wo samahani, ya septembre, kwa mdjuwa uka pvala Maroc waka warenge miadi ya udo rirenge idadi sha wanazioni fulani, haina mwaha, omwaha unu kadjaka za kirindo, mwaha djana pvo kadjaka za kirindo, ho wade unu, sha pvapvaha wanu wapangao ili harumwa e rentrée universitaire ya septembre, ike hauka hata heli rafanya, ndo uka wanazioni walo hula ndo wahundra ze bourse izo, sha wanu wandzao uka omwaha unu, wanu walo munu, wasomao hunu, ndo wende watimizi, halafu hazi iyo ngefanyishao. Sha wadjau e Maroc watsaha ukaya wende ujumbe udjo pangiha ne daula, na ne mabahazazi wa Komori, ili wende wafanye mahadisi zaidi, ha utria ndziani zila zalawana no mkontsi wa Paris wa décembre, ani inu rambao Conférence de Paris pour l'aide au développement, ila raifanya Paris, wo ngwao tayari apvaha wa recevoir ujumbe wa Komori udjo pangiha ne sirikali, pvamwedja wadjau ne secteur privé, ili wende wahadisi no mtrio ndziani wahezo ikao wandru waishiliana Paris. Suala la saya ikao lika harumwa mahadisi, ngamdjuwao uka harumwa muda ngasina ntsu ntsashi pvanu, waka wafanyisha examen yaka utsaha ma juge. Waka ngadjuwao uka upande wahe mahakimu wa washashi, halafu waka examen yaka utsaha ma juge 20. Wandru wakubaliwa wafanye examen ya mwiso waka 40. 20 wahundru, apvo harumwa muda mshashi pvanu septembre, ngwadjo andisa ye formation. Sha ngapvo wadjau 20 watsuhundra. Halafu harumwa 20 watsuhundra wanu, e rais wahe daula atsaha uka na ngapvo msaada wahe ubalozi wa Shifarantsa, ukaya wao wadunge misomo ya ma greffier. Ukaya iyo ngiyo muhimu wadjau, ukaya ma greffier wahundre msomo. Bese tsena ngedjo wanika bahati, harumwa examen ko ngedjo korudi ifanyishe mwahane, wadjuwa dje wafanye. Apvo nge le baraza la mawaziri likubali hadisi iyo ya ukaya 20 wabaki kawakubali, wende wafanye formation ya ma greffier, hoka wadjau, eka ngapvo ma juge walo formé, nge lazimu wadjau wake na ma greffier, wadjoka formé tsena. Suala la saya, ndo uka hama ndeheli ridjuwao, pvanu daula ihana milki, e milki daula, wandru kwatsudjuwana. Reka nde milki ya undrwa, neka nde milki ya ardhwi. Na upande wa heze ardhwi tsena zo ngamdjuwao ndo ndo ndo, ya ukaya wandru wotsodjuwa wadjimilkisha ardhwi za daula, wadjimilkisha hata nyumba za daula wamba zila zahawo. Yapvo nge ngapvo hazi yandisao haraka pvanu, o mwezi unu wa juin unu, wa utunda na wa ushinda wandru wahimise she hesabu sha heze milki za daula, ha upande wa hizo zawahwa, na no upande wa heze ardhwi. Yo hazi yandisao, ngedjo yandisa rangu Moroni, hata ike kamiliha, wandru waredjea na wadje waione, ili wandru wadje waone namna ya hwendelea harumwa ye ntsi kamili. Mawakala wahatru waeleha wadjau nukutwa za sharia. Harumwa ze nukutwa za sharia izo wazeleha, ngapvo mbili ikao nde zakubaliwa ne sirikali, baada mna mtwalaa mtiti udjofanyishiha, pvamwedja ne wizara yahe mali, na ya handani ndo ukaya wahimisiwa fonds ya usaidia e mashababi, yaani inu ila slogan ya Rais Azali, yambwao uka un jeune, un emploi. Yaani pvwande pvwafanywa, ngapvafanywa, pvwafanya proposition de loi ya député ukaya pvwafanywa fonds ifavoriseo slogan inu, un jeune, un emploi. Iyo, eyo ngedjo kana namnadje, mali ngadjo landa hupvia ne masuala ikao yaoneha, ngapvo proposition zilo harumwa ye proposition de loi iyo, za ufinancer e fonds iyo, halafu e wizara yahe mali yambwa ionane na baadhwi yaho wandru ikao ndo wafikirize e projet de loi, e proposition de loi inu, ne ma juristes, ili waihimise ndo sha ipvire harumwa ye session inu, iliyo yapvo idjoka uhisa mwiso wa juin. Suala la pvili tsena, yaani ye nukutwa ya sharia ya pvili yalawana na député. Ya pvili ilo muhimu yakubaliwa harumwa ukaya ipvire harumwa ye session inu, ihusu ho hantsi salaire minimum. Pvala ngamdjuwao ukaya hunu hatru, wandru warumiao wandru hazi, hamwe sirikali wandru udjuwa uka mshahara wandisa harumwa ndrongoo fulani, mdja uhisa namna fulani, sha harumwa ye privé, haina mdru yatsofanya zo yandzao. Ngamdjuwao, ngapvo wandru ikao ngwafanyao hazi, ngwalipvwao hata 20000, ayi, 2000, 4000. Na izo ngaridjuwao uka izo katsusaidia mndru hata ndrongoo, hata utsolipva na wili rangu, ketsutsokiri. Apvo nge ngapvo député yaona maslaha ya ukaya ya proposer sharia, shidjo shi fixer minimum. Hatowa fourchette, yaani hatowa ukaya ika ulazimu minimum yandisa ndrongoo fulani. Sha iyo tsena nge lazimu itawaliwa pvamwedja ne wizara yahe mali, uka pvo iyo tsi ndo tso hamba ye namna iyo bahi. Sha pvo besho ika ngandzo yangaliwe ka kweli izinu nungu ikao ngedjo shinda zifanyishihe he namna iyo. Donc mtwalaa ngudjo ufanyisha, sha ufanyishiha haraka, ili ye nukutwa ya sharia inu idjo ipvire harumwa wo mkontsi wahe le baraza la mawakala laho mwezi unu ikao ndapvo watimiziwo ye mezi miraru ya handani. Halafu wadjau le baraza la mawaziri lidjulisha ukaya mfumo unu, nafikiri mbase pvala ne mfumo ntsi djao, ngapvo djo ufanyishiha ze voti zahe mera mnyuma komo, uka ngamdjuwa ukaya kaya pvo, Mwenyezi Mungu handzao, Mwenyezi Mungu hamtamani, wadjau ne mera Mdomba, uka wadjau Mwenyezi Mungu hamtamani, na ne mera Mfomboni, uka Mwenyezi Mungu hatamani, uka mfumontsi, ze voti zinu ngazidjo fanyishiha, nafikiri uka mbese pvala, hata le suala likalo zisiwa ntsudjuwa juzi au, yaani baadhwi ya hanyu pvanu. Halafu suala la mwiso, nde pare yala rangu Mitsudje hata idje waswili hoho, zihadisiwa yapvo, na alhamdulillah, wahundriha ngapvo, ngasi ndziani ya hundra mwelewano, ndasi nele shirika la Eiffage, ili ze hazi zandise, zendelee, djawa djau ngapvo mwelewano, ili ze hazi zahusu ndzia yala rangu Sima hata waswili hunu Ndzuwani, so waswili Moya, ze hazi izo ngazendeleao, ye namna, sha pvwaka mba eza mushkila, ze mushkila izo, hama ngazidjo hundra ndzia, ili ze ndzia zinu zishinde zitimu, au ne masuala mbali na mbali ikao ndo rahadisi leo, marahaba mendji.